Kolejne weta prezydenta. Inwestowanie w kryptowaluty miało być dla polskich klientów bezpieczniejsze. Prezydent jednak zawetował ustawę o rynku kryptoaktywów. Ta ustawa nie jest wymierzona w tych, którzy inwestują w kryptowaluty. Ta ustawa miała chronić wszystkich, którzy inwestują w kryptowaluty. W Polsce 3 miliony osób inwestuje w kryptowaluty. Według raportu Polskiego Instytutu Ekonomicznego 20% z nich zostało oszukanych. Jak każdy młody rynek, ten szczególnie jest po pierwsze niedoregulowany i narażony, bardzo ryzykowny w związku z tym dla jego uczestników i wrażliwy na nadużycia. Decyzję Karola Nawrockiego chwali Konfederacja. O weto apelował Sławomir Mencen, który w kryptowalutach ma kilkanaście milionów złotych. Rządzący decyzji prezydenta nie rozumieją. Rynek musi być regulowany po to, żeby duży kapitał tu napływał, żeby to było bezpiecznie, można było inwestować. Oprócz ustawy o kryptowalutach, Karol Nawrocki zawetował dziś także ustawę o zakazie trzymania psów na łańcuchach, którą poparł nawet Jarosław Kaczyński.